We are changing the politics of Kenya so that politics becomes about issues. It becomes about an agenda. It becomes about a plan. And the people of Kenya must keep track of where their leaders are on their commitments, on their agenda, on their plan. Wajanja wakora ni wengi. Watu matapeli ambao hawana mpango yeyote ni wengi, na wanajaribu kutupumbaza na mambo ya slogan hii na slogan ile, ili waturudishe nyuma, but we must march forward as the people of Kenya. Tutajua by 2027, tutajua muongo ni nani. Aineenea kũũya Migori, President William Ruto nĩwaweta atongoi onthe asakũe masakũiwe nĩ kwĩtha maĩ na mũvango, kũu aikathĩĩa silikalĩ ya broad based. Mnajua mimi ni mfanyikazi wa wananchi wa Kenya. Na mimi nilisema tutabadilisha siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya isiwe siasa ambayo haina mpango. Kiongozi, MCA, mbunge, gavana, seneta, rais anachaguliwa kwa sababu ako na mpango. Kama hana mpango, hakosi kuchaguliwa hata kuongoza cattle dip. Na ndio mnaona watu wengi wamechanganyikiwa Kenya hii, kwa sababu ni watu hawana mpango. Na sasa mambo imebadilika Kenya, kwa sababu mnasikia wananchi wengi kila mahali wanasema, Ruto alisema number 1, number 2, number 3, number 4. Tunataka atueleze mahali number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 imefika, kwa sababu siasa imebadilika. Ni broad based ama si broad based? Minista mũveani wa kĩnandũ John Mbadi nĩwakathĩĩa ngwatanĩo nzeo ya ũthũkũmi katĩkatĩ wa President Ruto na Akenya, aiweta ta yĩendeee na kũsyaa matunda. Tulikuwa tunatarajia tutapewa hii kiti. Na alikuwa na hiyo kifungua, anafungua na anafunga. Anafungua State House na anafunga. Sasa tukasema hii kitu tunachukua. Wacha wakati ifike 2022. Your Excellency, nilishangaa nikiona anakuletea kifunguo huko Kasarani. Lakini kusema ukweli, hiyo kitu ilinikasirisha. Wiki moja nililala kwa nyumba, sikutoka hata kwa sitting room. You have shown us a different friendship. I am not saying this because I am Minister for Finance. I am saying this because I can see the way you relate with everybody in this country. Nake minista mũveani wa mwaki Opiyo Wandayi nĩwataĩĩa ũtongoi wa President William Ruto, aiweta ta waalyũlĩte nthĩ, kũu akyathana kũkwatwa mbau kwa President William Ruto nginya mwakanĩ wa 2032. We have been instructed by our leader Raila Amolo Odinga to work with and support totally His Excellency President William Ruto. And that is exactly what we are doing. And our support for President Ruto is not ending tomorrow. It is support that is going to the maximum possible end. And that maximum possible end is 2030, 2032. There is no doubt whatsoever. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ, oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua akasyokethya vaa mũsyĩ kuma Amerika wakana wa kyumwa kyũkĩte, aumĩte ndambũkanĩ ya kĩũteti ĩla yakuie ĩlungu ya mwei ũmwe malembetanĩ kĩvathũkany'o ma Amerika. Mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kĩĩ Cleophas Malala nĩwavithũa kana Gachagua akanengane ũneeni wake mũnene kwa nthĩ kũkonĩa maũndũ kauta mũthenya ũũ, na ene nthĩ nĩmathokw'a moke kwa wingĩ kũmũthokya kĩwanzanĩ kĩnene kya ũkui wa ndeke kya JKIA. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ĩtina wa ndambũka ya mwei ũmwe kũya Amerika, ĩlembetanĩ yĩmwe nginya ĩla ĩngĩ kũneenany'a na ene nthĩ ma Kenya ala mekalaa ku, yu Gachagua nũtilile ndambũka ĩĩ na ĩthĩwa ĩisyokethya vaa mũsyĩ wakana ũũ ũkĩte. It is with pride that we announce the return of our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, following a highly successful official tour of the United States of America. I am pleased to announce to the country that his plane will land at the Jomo Kenyatta International Airport on Thursday, 21st August 2025 at exactly 12 noon. Yu kyama kya DCP kĩweta kĩna wia mũnene kana silikalĩ yĩenda kũmũaa Gachagua, kĩweta ĩvango ya kũmwĩkĩa mbĩnĩ mũtongoi ũũ o asyokethya vaa mũsyĩ yĩna kĩeleelo kĩmwe kya kũmũmina thayũ na mayĩtĩkĩla kũtelemw'a nĩ silikalĩ. Deputy President Kithure Kindiki and Interior Minister one Kipchumba Murkomen have shamelessly issued public threats to arrest His Excellency Rigathi Gachagua upon his arrival. Their intent is to subject our party leader to slow and silent assassination by poisoning, the very same cruel method once inflicted on the late Kenneth Matiba while in state custody. Their plan upon our party leader's arrival at JKIA is to abduct, intimidate, brutalize, and eventually place him under house arrest, cut him off from his supporters, and deny him the right to address the nation. Kwĩanana na Malala nĩ kana raundi ĩĩ silikalĩ yatata vanini kũtelemya Gachagua, aatĩĩi moo no nginya maũngame na kũmũsesea. Let this be crystal clear. If they dare lay a hand on him, the country will grind to a halt. They did this during his impeachment. He responded by asking his supporters to stand down and protest by singing melodies. But this time round, let the plotters know that the song is different. The rhythm is tougher, and we will turn into a cacophony of defiance. There comes a time when enough has to be enough, and that time is now. Ĩngĩ, Malala nĩwakũlya ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ kĩwanzanĩ kya ũkui kya ndeke kya JKIA kũmũthokya Gachagua vaa mũsyĩ kyumwa kyũkĩte. I urge all the DCP supporters and Kenyans yearning for change to turn up in large numbers at the Jomo Kenyatta International Airport to welcome our beloved party leader. Your presence is your power. Your numbers are your shield. Your unity is our victory. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũũngamĩi wa wadi syonthe sya Matũngũlũ Cosmas Masesi nĩwaweta kana vai kĩsio o na kĩmwe kĩvathũlwa maũndũnĩ ma maendeeo kuma Matũngũlũ, na mũno Kyelenĩ na Ndonyo Sub, kũla kwĩthĩĩtwe na mathĩna kauta. Nthĩnĩ wa ndambũka yake isionĩ ii, Masesi nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ungu wa mũvea wa malelũ, nĩyĩendee kũsũngĩa kĩo kya mwene nthĩ na kũmina mathĩna ma malelũ isionĩ sya Matũngũlũ ya ĩũlũ na Kyelenĩ, kũla kwĩthĩĩtwe na mathĩna ma ndambũka kana ũkui. Boniface. Cosmas Masesi nĩwavĩĩe itheka nzeke sya kana isio imwe sya Matũngũlũ syĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Kiambu, na kana ene nthĩ isionĩ sya Kyelenĩ na Ndonyo Sub kũmethĩwa maithũkũmwa o ta isio ila ingĩ syĩ ngalĩkonĩ ya kaunti ya Masakũ. Nĩasya vai o misunderstanding navu tene yatw'ĩkaa kana ve mũndũ waĩtye kũu ti Matũngũlũ. Na ĩmwĩsĩ nesa kana gavana, na mwona twĩ vaa ĩmaanisha kũu twĩ Matũngũlũ. Kyelenĩ na North nĩ mbaa Matũngũlũ na ĩ mbaa Masakũ na nĩ andũ ma gavana, na ĩmeũthũkũmwa nũndũ gavana athũkũmaa ward syonthe eananĩtye. Vai ward ya vaasa, ya vakuvĩ, ward syonthe, sana sana yu nũndũ twĩ Matũngũlũ twĩ na ward itano. Syonthe kũthũkũmwa ĩ kũmwe, mauta tũnengetwe meanene, na machinery tũnengiwe na ĩmwene maloli ũndũ maũvĩtaa, na ĩmaiwa lelũ syĩ nzeo. Kwoou nĩtavya andũ kana Kyelenĩ na North syonthe syĩ Matũngũlũ. Vai ka portion o na kamwe ka Matũngũlũ kaketha ke kanza, na nĩtũtembeie nginya kũya 14 Force, na natavya gavana namwony'a kĩla kĩenda ku, nũndũ ĩ kũndũ kũseo mũno kwa tourist. Ngalĩko ya Matũngũlũ nĩnĩsĩ gavana nĩnamũeleisye. Nĩtũũseũvya kenda wĩthĩe o na aeni ala meũi 14 Force nĩmeĩsĩla nzĩa ya kwĩsĩla Matũngũlũ maitĩlĩka 14 Force. Vaiweta kana ũsany'a wa koti wa ngalĩ ila silikaa kwa laini isionĩ sya Kyeleni nũendee kwĩthĩwa nũũngamĩte matukũ mavĩtu, kwĩthĩwa koti ũyũ nĩw'o ũtonya ũthengeesya maũndũ ma maendeeo kana kũete mĩlati ya maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Na ĩndĩ nũndũ nĩnĩsĩ lelũ syonthe, o na ila sya KeRRA sya mwene nthĩ wa kũu kwitũ Matũngũlũ na andũ aa masakũie gavana, nĩenda kwĩa ene nthĩ kana twĩthaa routine maintenance, malelũ aa o na ĩla kwethaa mbua, twĩsĩ kana kwĩthĩsya kana ĩkwatĩmwa mĩtaũ nesa na kwĩkĩwa culverts vala vaĩlĩte ũkĩlĩla kĩw'ũ, lelũ ũsu ũmaintainiwe kuma yu kũendeea na mbee wĩthĩe ndũkesa ĩtha na maliko. Na nditũngĩwa mũvea ĩndĩ andũ ma maroli nũndũ ĩmekũ acknowledge kana ĩmatethaw'a wĩa mũseo, na tũimea nĩ mbalo nĩndĩ twambĩĩie. Twĩ kũu tũthũkũme nginya masye lelũ syĩ sawa, na ĩndĩ ndienda nĩtavye o mwene nthĩ wa Kyeleni na Matũngũlũ North. Nĩ mũvea mũno vyũ nũndũ wa support silikalĩ ya Masakũ na kwona nũseo na kwĩtĩkĩla tũendee na osany'a revenue, nũndũ revenue ĩno nĩyo ĩthũkũmaa mwene nthĩ. Ĩndĩ ĩtavye gavana witũ kana andũ ma Ndũnyũ maina thĩna, nĩtũsyũmĩie revenue kuma ĩyoo na tũendee nesa, na ĩndĩ no nginya tũmathũkũme kwa nũndũ wa mathĩte ĩla tũetasya kula. Maũndũ ma malelũ isionĩ ithi methĩĩtwe matambaĩkĩte matukũ maingĩ. Amwe ma ene nthĩ maiweta ta ũthasyo kwoo kana ũndũ wa kũtanĩa kwĩthĩwa monie ngelekany'o nzeo ya ũmatemea malelũ. Ũmũnthĩ twĩ na mũvea ĩtwambĩĩa kwona our governor ayĩka ũndũ mũseo, nũndũ watũlilikana, despite ya kwĩtha tũkitĩtwe mũno twĩwa twĩ Kiambu, na tũketha tũikũlya twĩ ma Kiambu ata. Lakini yu nĩtwambĩĩa ona aitwony'a kana we belong to Machakos County. Nũndũ twona twĩna matinga, twĩna maloli, twĩna anene ma sub county maũngamĩe ũseũvyo wa lelũ Kĩmanza section, ĩla nĩyo section ĩla nthũku vyũ nthĩnĩ wa Kyeleni Sub Road. Ĩtinga yĩendee na wĩa, twĩna anene ma sub county na anini make, na nengĩ tũ appreciate what our governor has done. Na nengĩ nũseo governor endee ũu nĩ kenda tũfeel kana twĩ na mũtongoi kĩsionĩ kitũ, nĩ kenda tũyĩsovika kũla kwa kũna kula, twĩsethĩe tũmanya twĩ na mũndũ watwĩkie ũndũ. Ithyĩ tũnaĩ mbanganĩ, mũkonĩ Ekũyũ, mũikose mbesa, nao mbesa syĩ ngusunĩ syoo. Kyakwa kĩnene mũno ndiamba ũtũngĩa gavana witũ mũvea wa Masakũ, Gavana Madam Wavinya Ndeti, nũndũ wa ĩtha nũtũmbanisye nesa vyũ andũ ma Matũngũlũ, na sana sana yu twĩ Kyeleni Ward. Tũkwete lelũ wa kuma Ndũnyũ kũka Sun City, kũthi nginya Kyeleni. Kwoou nĩenda ũtangaasya andũ ma Kyeleni kana gavana nũmalilikanĩte mũno, na yu ũla tũkwetye mũnene vyũ nĩ wa malelũ ma Kyeleni na kũu North, nginya tũtia andũ meetĩkĩla kana lelũ nĩsyaseũva. North twendee vandũ vangĩ vetawa Baringo, kwĩna ndoza yendee na ũvingwa lelũ na ĩvu wa mavia mathei, kũlikĩla vaa Sentomiano, ũkalika ũtũi ũsu w'onthe vyũ, na andũ ma no tũkava kũu ĩthe nĩtwonie mwene nthĩ kĩla kĩendee. Na ĩndĩ ndia gavana mauta twĩ namo, kĩla ward twĩ na mauta meanĩtye maũthũkũma nginya ĩla kũu malelũ maseũve. Kuma Kyeleni Matũngũlũnĩ nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi, Doctor Morris Wambua nĩwakosoa mwĩkanĩsyo wa ndeto ũla ũnakũsĩĩwe katĩ wa ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, na ũla waĩ mwene kĩvĩla wa imanyĩsyo sya ũiiti, Professor Philip Kaloki, kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko mĩthenya kauta mbĩtu. Ĩtambya ĩla yambatisye ĩvyũvĩ ya kĩũteti kaũntĩnĩ ya Makueni nthĩnĩ wa ilungu ya mĩthenya kauta mĩvĩtũku, kũvikĩĩa mwĩkanĩsyo wa ndeto ũkũsĩĩwa katĩ wa atei ma kambi syĩ kĩvathũkany'o sya ũteti kaũntĩnĩ ĩno. Aineena kavindanĩ ka kũvinga ũmbano ũla ũetete vamwe amũika na atumĩa ma kanisa wa AIC kĩlĩonĩ kya Kibwezi East kaũntĩnĩ ya Makueni, Doctor Wambua nĩwendaa amũika ala meũtũmĩka kũvuĩa mũaanĩko katĩ wa ene nthĩ kwĩsĩla kũtũmĩka nĩ ateti kwĩvathana na mũtuo ũsu. Ken. Kumana na ũneeni wa ũla waĩ mwene kĩvĩla wa imanyĩsyo sya ũiiti sya KMTC va nthĩ ya Kenya, Professor Philip Kaloki wa kumbũla ũndũ awau methĩĩtwe maitha ma vaa Makueni kumana na kwosa ndawa masivitalĩnĩ, vala vakũsĩĩwe mwĩkanĩsyo wa ndeto katĩ wake na ngavana wa kaũntĩ Mutula Kilonzo Junior ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ngũũ Masũmba mĩthenya kauta ĩminĩte kũvĩtũka. Ĩtambya yĩĩ yĩkosolewa vanene nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua, weta atongoi ala asakũe na ala mekwenda ivĩla maĩle kwĩkua kwa nzĩa ĩsu syĩkalonĩ sya wandanĩ. Mũyũvoya atongoi ala maitũ mekũũngama ivĩlanĩ na ala mekwenda ivĩlanĩ, na ĩndĩ oyu ndikw'a nĩmwonie nĩkũkilile ĩvyũvĩ ya andũ ala ma siasa, angĩ nĩmambĩĩie kaũ. Oyu ndũna nĩmekwenda andũ meikwenda kaũ wa kũkita. Tũikwenda yu atongoi ala maitũ mayambĩĩa kũvũana mo kyaũ? Mo ene kwa ene. Tũikwenda mũtongoi ũyũ eĩvũa ũla ũngĩ. Yu ta kaũ, yu ũla wambĩĩie kũkĩla kwa andũ ala mekwenda ivĩla, ti ũseo. Andũ amwe nĩmanengetwe ivĩla syoo mũkamasakũa, lakini kaũ wa mũtongoi kuma mũtongoi ũla ũngĩ wĩvaingwa kyaũ? Kana kuma mũtongoi ũngĩ nĩkwĩthwa nũkwenda isu syĩka nasyo. Kwoou atongoi tondũ makũlyo onthe mambo nengane ndaĩa, metye kula, ala me ivĩlanĩ maekane na siasa, mambo ũthũkũma andũ ene nthĩ, ene nthĩ mavika 2027 makaamũa kĩu ũndũ mekwĩka. Wĩa ũla tũthũkũmĩtwe nĩ ngavana ũnĩkwĩtwa Mũtula, tũtĩ ma kũiũkuĩwa kyonze kĩngĩ tũetewe vaa. Mbee wa mwĩkanĩsyo ũũ, vakũsiwe ĩvĩvĩ ĩla yokĩlĩtwe nĩ MCA mwoloote mbungenĩ ya Makueni ungu wa kyama kya Wiper Sarah Mulwa, ũla waneenie ndeto sya kĩvũthya kwa mũmbunge wa kaunti ĩĩ Mwandu Rose Musio kumana na wendi wake wa kwenda kĩvĩla kya ũngavana kĩla kĩkalĩlwe nĩ Mutula Kilonzo Junior, vala onthe masakũĩtwe ungu wa kyama kya Wiper. Matambya ala makũsĩĩte amũika aingĩ matũmĩka nĩ kambi kĩvathũkany'o kwĩkanĩsya ndeto mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye maitetea ngalĩko ĩla meũnewa kathangulĩ. Vaa Doctor Wambua enda amũika kũeka kũtũmĩka kũvuĩa kĩmena kũla kwĩ ene nthĩ, ĩndĩ vandũ vake ayenda atongoi aa meũmatũmĩa kũmanenga myanya ya mawĩa kwaĩlya ũnĩ woo. Yu andũ ma siasa makonvatĩie syana syonthe ila syĩ vaa vandũ va itw'ĩke useful, syatw'ĩka andũ molikaa mĩtandaonĩ, imakwatĩe nzeve mĩtandaonĩ, na maitũmĩawa silingi 100 kana 200 sya bundle. Na andũ aingĩ, syana ingĩ aĩ syatw'ĩkĩthya ĩsu teyo profession. Yu makũnaa wĩa wĩva? Vaingwa mũsyai ũta kana kake akata ng'ombe, akata kĩtheka, akata indo, akata syĩndũ syonthe, kana ko kaũtũmĩĩlwa mũtũmĩle ũsu. Na ethĩwa we watee syana o kana kaku keikũna wĩa ũsu wĩw'a mũyo ũkilyĩ kw'oko. Vaingwa mũndũ ũkilyĩ kw'oko nĩ kĩndũ kyokosu. Nĩkwĩthwa kana kũ na wekala keikaũtethya na kayumya thĩnanĩ wĩva ũsu. Nyie nenda ũmũkũlya andũ ala mũtekelaa andũ ma siasa, Kyalo Light wĩ ũmwe na Mister Choir Master wĩ ũmwe. Nĩkwenda mũnena taai andũ aa ma siasa nesa. Myaka ĩlĩ mbee wa ũsakũani kũtwaĩwa ũteti wa kaunti ya Makueni na Kenya kwa jumla woneka wambĩĩsye kũkwata mwaki ĩtambya ĩla ĩtonya kwonzya ũthũkũmi kwa Akenya. Kumana na ĩvĩvĩ ĩla yũkĩlĩtw'e nĩ ala mekwenda ivĩla, ĩvĩvĩ ĩla yĩũlasimĩthya ala masyĩkalĩle kwĩthonga mũtondonĩ wa ũteti wa tene. Vala Doctor Wambua wendaa atongoi ala asakũe kwamba kũnengwa ĩvinda kũthũkũma ene nthĩ, na ĩngĩ ayenda ene nthĩ aa kũvethana na ateti ala meũtũmĩa mũika kũete wanĩko, kũvuĩa kĩmena, na kwĩkũna kĩthũi. Mũndũ wa siasa ũla w'onthe wĩsĩ wĩ na tũthesi twa ũko ũsu na nĩ syana sya andũ syĩ sukulu, na kana kakũnĩte wĩa ũsu mwaka ũmwe, myaka ĩlĩ, myaka ĩtatũ, kaikũna wĩa ũsu, mũndũ ũsu ona mũikasakũe kula syake. Ũndũ mũndũ ũsu ekĩte kwananga syana sya andũ. Nĩsĩ kana nĩneena naĩ? Na tũthesi tũla twĩtha twĩ vaa mũndeke, nũndũ nĩtũ mathabaũ no nĩekewe, mathabaũ aa nĩ matakatifu. No mekewe, lakini nĩ saa ingĩ twaĩle ũneena ũkweli. Otherwise, nyie nĩ na ũtanu nũndũ wa kwĩtha twĩ vaa. But one prayer special, ĩla ndĩtonya kũkũlya andũ mavoye, vakũlye special kuma o yuyu. Kũu kwitũ twambĩĩe ũbadilisha the way we deal with things. Mũtongoi TV kuma Mĩsũnĩ, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. MCA wa wadi ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwakũlya amũika maiketĩkĩle kũlulutĩkw'a nĩ ateti ala mekwenda kũmatũmĩa kũtwaĩsya maũndũ mekũete wasyo, ayasya kana mĩtuo ĩsu ti mĩseo kwa ũnĩ wa amũika aa. Aineena ĩla ethokete mũwau kĩsionĩ kĩĩ, Ndawa easya kana mavinda maingĩ amũika nĩmethĩĩtwe mayasya mathayũ nthĩnĩ wa maandamano, ala ũkwasya kaingĩ methĩawa mavangĩthĩtw'e nĩ ateti. Ya Mbili Ndawa nĩwaumya ũthuthyo na ũkany'o kwĩ amũika aimenda kwĩtha me metho, aiweta amwe ma atongoi ta methĩĩtwe maimelelũkya nzĩanĩ ila itaĩlĩte. Generation ĩno itũ nini nĩendete wrong direction. Twĩ mathikonĩ vaa tũithika mwanake ũneethitie. 2 months ago, nĩtũnathikie ũngĩ ũneethitie vaya. Na weethukĩĩsya, kĩla kĩũtuma meyita, ũmwe eyita nũndũ ũleilwe nĩ kelĩtu. Nake ũngĩ aleilwe nĩ kyaũ? No kelĩtu. Nĩtũnathikie ũngĩ ũnaĩ mũtothe na kavyũ vaya. Na no issues sya kelĩtu. Ndawa nĩwaumya ũkayo kumana na wongeleku wa syĩko sya ikw'ũ na ila inaumanie na mĩatĩanĩo myeinĩ mĩvĩtũku, ila Ndawa ũkũweta ta syothotheiwe nĩ amwe ma atongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ. Nĩmũnoonie matukũ 25 andũ mathi o ĩla ĩtawa demonstration, na mathi kũla kũtaendawa. Mũnoonie mathi? Eh? Na mũndũ ũla wameie nĩtũũvanga mũvango tĩende maandamano. We avanga isyana, asyoka kyaũ? Syana sitũ syaithesya kĩvenela mathĩwa vau. Yu nĩw'o ũmwe ũla ũvangaa isyĩnĩ nĩwe ũkwenda kĩvĩla. Aiwona wa syana sitũ. Tenda ũmwemba nũkwenda kĩvĩla ambosye syana isu sitũ. Na ala me seli, ailatya. Nũndũ wona matwai kyaũnĩ. Nĩwona matwai. Wona akwatiwe na oka umwe nũla mumisye. Na alea ũmwĩa ĩ, ũimbumie manya ve andũ angĩ me kyaũnĩ. Me seli. Andũ asu manakwatiwe nĩ andũ makwa. Na ĩvo mũndũ ũkumya andũ aumye kyaũ? Aumye onthe, akaumya nusu. MCA Ndawa nĩwamenda amũika kũsũanĩa mũno yĩla meũsakũa atongoi. Kwoou mũimantha mũndũ, mũsisye mũikese ũmantha mũndũ wa ũtwaa andũ maitũ kĩkw'ũnĩ. Nũndũ yu ĩ, syana ila inaaisye mathayũ, inya wa kana kaa anaakie mavĩtyo mao nĩ kenda asye mwana wake. Ve kĩndũ. Ndũanĩ yakwa na syana inya syĩna isasi mwĩĩ. Ve ũmwe wavĩte isasi thanthatũ e weka wavu kĩsionĩ kwao. Ve ũngĩ ũnatolokile kĩsasi, nĩw'o ĩvithĩte vaa kathiinĩ. Na ve angĩ elĩ ma mũsyĩ ũmwe maithe kĩthiinĩ. Ũmwe athĩtwe akũwa vaa, akũwa kambu, kũwa kũtũ vaa Mindo. Na ũla ũngĩ akaava kũu. Andũ asu onthe manaũmĩiw'e nũndũ wa ũkengwa ĩ mũndũ. Twende, twende, twende. Eva mũndũ nũkwenda ũvanga demonstration, vanga demonstration, na we make sure andũ maiondoka, wambe imba wĩ mbee, na ũithi wetea mwana mwenyu mbee, na asyai maku maete mbee, nĩ sawa, nĩ kenda andũ angĩ tũatĩĩe kyaũ. Syana ii ũkasethya, tiyĩtĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ũsu. Tũyĩtĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ũsu. Na ĩka twĩ katĩ ka nyũmba, andũ tũthi vandũ va mũthemba ũsu. Nĩmwĩaĩtwa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Mũsaũ metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũkĩte ĩngĩ. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩtwasyokethya atongoi kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩmendeka mathũkũme me mũamba na kũekana na ngavano nĩ kana ene nthĩ makwate maendeeo, na ĩngĩ kũtũmĩa ĩvinda yĩĩ masakũĩtwe kũthũkũma mwene nthĩ nesa kwa kũmũthũkũma kĩla ũmwe lainĩnĩ wake. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ Simon Mutahi, ũla nĩ mũtongoi wa mũika kuma Ũkamba wa Athi River Mavoko, ũla ĩngĩ waendeea kũkũlya amũika maendee na kwĩyũmbany'a kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana ĩvindanĩ ya ũsakũani wasya woo wĩw'ĩka nesa. Dan. Simon Mutahi kuma Mavoko elesya kana ve na vata wa atongoi ala asakũe kwĩ oyu mambe ũtũmĩa ĩvinda yĩĩ kũthũkũma ene nthĩ na kwĩthukĩĩsya mavata moo. Ndaweta kana ũteti wa tene na ngavano nĩw'o ũtumĩte wonzu wa maendeeo ndũendeea na ũkũsĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o. Kwa wanasiasa, politics ni 2027. Wanasiasa tuliwachagua watufanyie kazi na bado wanafanya politicking. Hiyo sasa ndio ina hinder development ku streamline ndani ya constituency, ndani ya ward, 'cause hawa watu, the best thing they are doing ni kufanya siasa asubuhi mpaka jioni. I'm appealing to all elected people wenye wametumwa wa elect kwa ofisi, respective offices, watufanyie kazi, watuletee miradi. Hatuwezi kula siasa. Mama mboga, barabara haijatengenezwa. Kama siasa itaondolewa, mama mboga atapata barabara, watu wana bodaboda watapata barabara mzuri, but tukiendelea kupiga siasa, sijui 2027 tutafanya nini. Okay? So it's 2025, 2 years from now, wacha tuongee mambo ya maendeleo, wacha tuongee mambo ya vile tutawekelea vijana wetu into the digital economy, tuwasaidie kujiandikisha kwa sacco, tuwalete project, ndio ikifika wakati wa 2027, hata una haja ya kupiga politics, itakuwa kazi yako itakusaidia. Mwingi nĩwaendeea na ũthingĩla vata wa amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula na kũendeea kũkwatĩanĩa vamwe na kwĩyũmbany'a kũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sya ũtongoi nĩ kenda mavata moo matonye kwĩanĩw'a na kwĩtha matonya kwĩyĩuna ĩvindanĩ yũkĩte. Idadi haziwafikii, lakini vijana wengi hawana hata vitambulisho, hawana hata kura. Sasa swali najiulizaje, tutawezaje kuunda serikali yenye sisi ndio tumejichagulia kama hatuna hizi tools? So it's a high time, if you want to participate for changing the next governance, the next administration, watu wachukue vitambulisho, watu wachukue kura, ndio tukuwe tumejihami ku make that particular decision. So I'm calling out to any young person mwenye ana feel like he's in a good position for leadership, mapema ndiyo best. Jitokeze, ongea na watu, give people your ideology, na watu watakusikia. Because the only transformation yenye inaweza kuja in this country is for the young people to take stand in leadership in any form. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla atongoi silikalĩ nene methĩĩtwe maikũlw'a makwatĩanĩe vamwe na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya amũika. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui, Augustine Kanani, na minista wa ũtalii kauntinĩ ya Kitui easya kana kaunti ya Kitui yĩna kũndũ kwingĩ mũno kwa kũkusya atalii. Aineena ũmbanonĩ wa mũtiũko ũla wĩ kũya Homa Bay, Augustine nĩwakũlya ekali ma Kitui na nza wa Kitui mathoke kũndũ kũũ kĩvathũkany'o kũtetheesya kũkĩlya ũtalii wa kaunti ĩno. Ayasya kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩkwĩkĩa kĩthito kũthanthangya ũtalii kauntinĩ ĩno. Onesmus. Kaunti ya Kitui nĩendee na kwĩyũmbany'a kumĩla ta kĩtuĩ kya ũtalii Ũkamba, vala atongoi ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ mũnini wa ngavana Augustine Kanani waweta kana kaunti ĩĩ ĩna ngome mbeanũ sya kũkusya ũtalii Kitui kuma ngo kĩvathũkany'o. Mũnini wa ngavana na ũla nĩwe minista mũvĩanĩ wa ũtalii silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui nĩwaweta kana Kitui ĩna syĩndũ mbeanũ sya kũkusya atalii, vala wenda ene nthĩ kuma kauntinĩ ĩĩ kũtambũka isionĩ isu na kũtangaasa ũtalii ũla wĩ kauntinĩ ya Kitui. All investors ala mena makwenda kũinvest katika tourism sector, twĩna kũndũ kũla twĩamakĩte for investment, na twĩthĩthya andũ maitũ namo wĩthĩe nĩmoka ma invest katika mũvĩa ũno wa tourism. Tourist wa matukũnĩ ti ũla wa kũthi kũkoma mahoteli ala manene kũya Mombasa. Nĩmũkwona matukũnĩ kwĩna amwe makũthi syĩndũ makwĩta hike, kana kũlĩsa syĩma, angĩ mothi road trips, angĩ mothi camping. Kwoou twĩthuthya andũ maitũ moke meyonee kĩla tũmaseũvĩsye, nĩ kenda wĩthĩe namo nĩmakwata mwanya wa kwĩka viasala katika areas ila twĩ na tourist attractions. Aineena nthĩnĩ wa ũmbano wa silikalĩ sya kaunti ũla ũendee sukulunĩ wĩ mwana wa Homa Bay kauntinĩ ya Homa Bay, nĩwaumbũla kana silikalĩ nene nĩkwambĩĩsya kĩmanyĩsyo kya ũtalii Kitui kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui Rural, ĩiweta kana kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkĩũtetheesya kwaka ũtalii kauntinĩ ya Kitui. Board ya Kenya Utalii College nĩnookie Kitui County yakomana na ngavana, na manathing'ĩĩsye kana nĩmokĩte kwaka sukulu ũsu kana campus ya Kenya Utalii College vau Kitui County. Kenya Utalii College maisye mamba kũ train staff ma county, especially ala mathũkũmaa katika front office, nĩ kana wĩthĩe nĩmavundĩsw'a ũndũ maĩle ũvokea ananchi na aeni ala makũka Kitui County. Kĩngĩ, menda kũvundĩsya andũ ala me katika hotel industry, Nĩmwĩsĩ syana mbingĩ mũno nĩsyandĩkĩtwe mahotelinĩ, ma restaurant, lakini maingwa certificate. So kĩndũ kya mbee kĩla tũtangĩtĩe nĩ syana isu sitũ syĩ katika the hotel industry, whether nĩsyanengwa those short courses nĩ Kenya Utalii College sya 3 months, 6 months, mũndũ akũkwata certificate yake o aendee na ũthũkũma ĩla yĩthĩawa part time. Ĩtambya ĩĩ nĩ kũmanenga ene nthĩ ũtũĩka wa ũtalii, ĩtambya yĩla ĩkwongela ũtonyi wa kaũntĩ ĩĩ kũkusya na kũthũkũma atalii kwa wĩananu na ũtũĩka wĩ ĩũlũ. Kyelelo kya ngavana witũ nĩ kũtũngĩĩa ma universities methĩwe me vandũ vamwe ngalĩko ĩmwe, na Vonza wĩthĩe nĩyo yatw'ĩka yaitũ ya colleges vala kana ila syĩ vu vakuvĩ na Kitui town nĩvo syeethĩwa. No mwĩsĩ ngalĩko ĩyo ĩngĩ ya Mwingĩ, ve seko nĩyũkĩte Mĩw'anĩ na seko nĩyũkĩte Mwingĩ, vaya vandũ vetawa Kanzoka, vakuvĩ na Ĩkũũnĩ. Kwoou ti aĩ nĩ vau ve voka, nĩ ũndũ ĩlandi ĩla yĩvo ĩilye na mĩvangĩlyo ĩla yĩvo ya kaunti. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Homa Bay, nĩtwa Onesmus Kyalo. Ĩndĩ maũvoo asu ma Onesmus kuma kauntinĩ ya Homa Bay nĩmatwete mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwakwatĩa maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.